Hello, my amazing country people. Good afternoon, good evening, depending on the time you will come across this post. If you are watching me on Facebook, please follow me, like and share my page. God bless you. If you are watching me on YouTube, because I dey everywhere, please subscribe to my YouTube channel. Make sure to hit on the notification bell so that you will not be left out each time I upload any new video. Thank you, guys. God bless you as you do so. So, my people, water don pass garri for Nigeria. Like I dey talk, wahala wey dey Nigeria, e be like jingle bell, e be like Christmas season, Christmas rice. You know, e go dey smell everywhere. You no fit hide am. Na so wahala wey be Nigeria. Na so wahala wey dey Nigeria. Na so e be. So my country people, wetin carry me come here, come sit down today? In fact, na very bad news. Now this woman wey dey my hand so, this woman wey do feel like shit wey dey slap so. Na house girl. Yes, na house girl. So wetin make me dey read this news? This woman, each time her oga or her madam comot for house, na different thing, na very dirty thing na she dey do. So she dey come catch her. The CCTV camera wey be say oga or madam fix for house, e be like say dem dey notice say something no dey right. Something, oga or madam dey smell something be say e no dey right for their 10 years old pikin boy body. So then they come insert CCTV camera for the house. So as oga and madam comot for house, so na the house girl return back to wetin she dey actually dey do if oga and madam no dey house. This girl, this house girl from hell, this house girl from hell, hey, hey, she dey duduga, dey pam pam pam, dey vum vum vum. E dey do kelewa, kelewa, kele roski, kele roski on top of 10 years old pikin boy. If madam and oga no dey house, this woman wey be like, wey her face be like shit so, e go carry the pikin lie down for ground. Na so e go dey do kelewa. E go dey do rock with me, rock with me on top of 10 years old pikin. So now the CCTV camera, or now they take catch this woman so, say, see wetin house girl dey do. Oga madam put hand for head, say, eh, you wan spoil my pikin for my hand? You wan spoil my pikin for my hand? Now they come call police o. Now they take arrest this lady so. Abeg, my country people, me, I no, you know, Nigeria, eh, you know, Nigeria is always doing this. Nigerian people, they only dey do this thing. Any small thing, ask help, ask help, ask help, ask help. And some of those madam, they no dey actually dey go anywhere o. No be say they dey go work. Some of them no dey go work. Na the oga na dey actually dey go work. Some of them, you understand? Based on say pepper don rest for their side small, eh, for them, they just come dey ration, dey go up. They need house help. They need gate man. They need this one. Abeg, my Nigerian woman dem, if you know say you no dey work, abeg, take care of your children by yourself. Eh? Take care, even if say nobody care to know as your house clean reach. Eh? Where you know say your power reach, clean. Leave the rest. If you know say you no fit clean everything at once, do the one wey be say your power reach. At least your eye go dey for your children. Most of all this house help, they'll say, oh, make I go carry house help from village. I no know say most of those ones wey dey village, they are house help sent from hell. Make they come destroy your home. A lot of, you know, we don dey see a lot of house help from hell. When they send come from hell, e go destroy marriage. Some house help go even get belle for oga. Some house help go poison family. You know, a lot of things wey be say some house help dey do for Nigeria. We know say some oga madam, dem themselves, their head no still dey house. They still be, dem themselves, they be oga and madam sent from hell to come meet that house help. You understand? But oga and madam wey know say you dey raise children dey go up, abeg, make una dey take care of una pikin by una self, because a lot of things dey go on. We dey see small pikin be say never even reach anywhere, e don know wetin person dey do. Eh? Small pikin wey be say never even reach anywhere, e no dey respect elders anymore. Na wetin dem dey do that pikin? You understand? Na wetin dey do that pikin? Gate man go duduga small pikin for yansh. Girl own go come still do small. At least, I just hope say, no, you know, Nigerians, na only if Na only if man do small pikin, na that one dem dey call crime. This one sef, na crime on my own o. I no care if na woman do am. As e be say the small pikin na minor, na 10 years, e never know anything. Dem go still treat this house girl fuck up the way dem go still take treat if na man do am to young girl. You understand? Rape is rape. You see, no matter what gender it is, rape is rape. You no fit come spoil my 10 years old son. You understand? They come tell me say na woman. No, rape is rape. You understand? The consequences wey dem go give man wey go rape 10 years old pikin, na the same consequences na I expect say make dem still give this woman wey still go rape 10 years old boy. Rape is rape. There's nothing like corner corner. Rape is rape. She need to go for it. You understand? So my people, na wetin I bring come right be that o. Make you follow me for more updates. Any update wey go come about concerning this particular topic, make you follow me. Thank you guys. God bless you. Shoo.